Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aska Dolanan ya teman-teman. Baik, dan terjadi lagi ayam kita terkena ngorok ya teman-teman ya. Penyakit ngorok ya, bahasa kerennya batuk pilek ya teman-teman ya. Nah ini dia ayam kita. Ayam jago kita terkena ngorok lagi. Kemarin ada ayam dua terkena ngorok dan alhamdulillah sembuh. Nah, Nah ini ayamnya ya teman-teman ya. Nah ini dia terkena ngorok, parah sudah kayaknya ngoroknya nih. Jadi kemarin itu kita ada juga ayam dua terkena ngorok, eh, kita obati 3 hari alhamdulillah sembuh. Obatnya itu bawang putih, kunyit dan gula merah kita haluskan dan kita lolohkan ke ayamnya, kita suapin gitu ya teman-teman ya. Kita suapin ke ayamnya. Baik, sekarang kita pengen uji coba dan ini saya mau ngasih ayamnya dengan obat ya, obat di warung. Yaitu ini dia, Mixagrip ya teman-teman ya. Mixagrip, flu dan batuk. Kita coba aja ini teman-teman, berhasil apa tidak, ayamnya bisa sembuh apa tidak ya teman-teman ya. Kemarin sempet kita pakai rempah-rempah dapur dan kita eksperimen aja ini teman-teman, pakai Mixagrip. Mudah-mudahan ini bisa sembuh ya teman-teman ya. Mudah-mudahan bisa sembuh. Kita pakai Mixagrip. Nah, langsung aja kita lolohkan saja ke ayamnya. Sebelum itu kita bersihkan dulu mukanya karena banyak sekali lendir atau liur-liur yang keluar dari mulut ayam itu. Nah ini dia, kita bersihkan dulu sampai bersih ya teman-teman, menggunakan air bersih. Nah setelah itu kalau sudah bersih teman-teman, kalau sudah bersih kita apa namanya itu, kita langsung aja kita kasih obat Mixagrip tadi ya teman-teman ya, kita kasihkan ke ayam tadi ya. Nah ini mumpung belum parah dan kita kasih dulu Mixagripnya. Nah ini dia Mixagrip, obat flu dan batuk. Semoga bisa sembuh ya ayamnya ya teman-teman ya. Ini eksperimen saya lagi ya, nggak anu sih, nggak menjamin itu bisa sembuh apa tidak, kita tawakalan saja. Nah setelah itu kita diamkan dulu. Jadi satu ayam ini kita kasih satu tablet ya, satu tablet dalamnya itu. Nah kita kasih minum dulu, kita kasih minum. Ya umumnya gimana sih orang, kalau kita pilek ya susah napas ya, napasnya pasti dari mulut ya. Ini sama ayam ngrok ngrok dari mulut juga ini. Nah ini dia ayamnya. Mudah-mudahan bisa sembuh ya teman-teman ya. Mudah-mudahan bisa sembuh. Kita bersama-sama berdoa mudahan bisa sembuh dengan obat Mixagrip ini ya teman-teman ya. Oke teman-teman, cukup sekian video saya kali ini. Kita akan karantina dulu. Kita karantina dulu ayamnya di kandang yang satu, tanpa ada temannya. Oke teman-teman ya, cukup sekian video saya kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.